Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Выль ар шутэтскон нуналъёсы шаерысьтымы сюресъёс вылын 27 секыт учыръёс пусъемын. Отын куать улосчиосмы быризы. Тросэз учыръёс пумит сюрес вылэ потэмен герӟаськемын. Уго али сюресъёс урод, кема аръёс ӵоже руль сьӧрын пукисьёс но ДТП-осы шедьыны быгато. Берло кышкыт учыръёс Пичи Пурга но Алнаш ёросъёсын федерал сюресъёс вылын пусъемын. Кык адями быриз, куинез эмъяськонниын на. Кыказ учыръёсын ик руль сьӧрын пукисьёс машина рульзэс вормытэк шудтэм учыре шедемын. Сюлмаськото на гужемлы гинэ чаклам резинаен ворттылӥсьёс но. 27 учыръёс пӧлысь куиняз куронъёслы тупасьтэм резинаос юнматэмын вылэм. Матысь дыре со понна административной кыл кутон юнматэмын луыны быгатоз. Выль ар праздникъёс дыръя Удмуртиын 537 нылпиос вордскизы. Соос пӧлысь 280-эз пиос, 257-ез нылъёс. Элькунысь тазалыкез утёнъя министерство ивортэмъя, 2015-тӥ арлэн нырысетӥ нуналъёсаз вордскемъёс пӧлын 5–2 тоос. 280 анайёслэн кыкетӥ пиналзы вордскиз, 15 нылкышноос та нуналъёсы ньылетӥ но солэсь тросгес пиналъёслэн анайёссы луизы. Озьы ик семьяын куинетӥ вордскем нылпиослэн но лыдзы йылӥз. Выль ар каникулъёс йылпумъяськизы. Нош Ижкарысь автозаводын ужасьёс арня ӵоже шутэтскозы на. Предприятиын туннэысен отпуск кутскиз. Тодады вайтом, праздникъёс дыръя автозаводын тылпу потылӥз. Шуэрес учырлэн бервылъёсыз утялтэмын. 19-тӥ толшоре предприятие выль кужмын ужаны кутскоз. Чакланъёсыз туэлы бадӟымесь. Толшоре ини 3000 автомобиль поттыны чакламын. Нош ар ӵоже конвейерысь 106 сюрс машина васькыны кулэ. Ниссанлэн кык модельёсыз потылозы: Лада Гранта лифтбек но Лада Гранта седан. Лада Гранта седан нимысьтыз сӧсыръёслы чакласа но поттӥськоз. Со сяна туэ Лада Вестаез бичаны кутскозы. Таиз арысен гуртысь егит дышетӥсьёслы ватсаса коньдон тырӥськоз. Кунамы дышетон удысын ужоскетъёсты улонэ пыӵатон сярысь ужкагаз улонэ пыӵаны кутскиз. Вылӥ дышетсконниез йылпумъяса, гурт школае интыяськем егит дышетӥсь ар ужамез бӧрсьы 40 сюрс манет басьтоз. Кык ар ужаз ке, 60 сюрс, куинь ар бере 80 сюрс манет. Со понна егит ӧнерчилы вазиськон гинэ гожтоно. Чакламъёсъя, коньдонэн юрттэт егитъёсты школаосы кыскыны луонлыкъёс кылдытоз ватсаса. Выль арысен куд-ог транспортын ветлон дунояз. Кылсярысь, Удмуртиын пригородной поездъёсын ветлэм понна дунъёс будӥзы. Дыкужымъя улосвылэрилэн пуктэмезъя, табере котькуд 10 иськемлы 21 манет 3 коньы юнматэмын. Кылем арын сомында ик иськемъёслы пассажиръёс 21 манетлэсь ӧжытгес коньдон тыризы. 5-ысен 7 аресозь нылпиос понна билет дунлэсь ньыльмос люкетсэ гинэ тыроно. Удмурт дуннелы 100 ар. Дауръем юбилейзэ пусъе туэ нырысетӥ удмурт валтӥсь газет. Та дыр ӵоже изданилэн трос пол нимъёсыз но кивалтӥсьёсыз вошъяськизы, пӧртэм пумо шуг-секытъёс но могӟетъёс пыр потоно луиз. Нош валтӥсьсэ, аслэсьтыз инлыксэ утиз. 100 ар ӵоже лыдӟись кие газет пӧртэм нимъёсын вуылӥз: «Гудыри», «Удмурт коммуна», «Советской Удмуртия». Азьло сямен ик со югдытӥсь, иворчи но огазеясь ужпумъёсты быдэстэ. Егитэз, арлыдоез но мӧйыез, кибашлы но кылбурась, котькудӥз аслыз кельшымон чуръёсты шедьтэ. Мировоззрениез бадӟыматэ ук. Мар каро адямиос татын но, кунгож сьӧрын но, обязательно сразу карыны кулэ, кельшемын со. Котькыӵе вопроссэс Россиын но, кунгож сьӧрын но, ваньзэ отын отразить каремын ук. Кельше со мыным. Редакция котькуд аръёсы, вакытъёсы котыраз быгатӥсь но дано адямиосты огазеялляз. Тросэз гожъясьёс, кылбурчиос но публицистъёс газетын ужамын, ас ӧнерзэс быръемын. Газетлэн ӟечлыкез но азинлыкез — журналистъёслэн оскетсы. Архипов Трофим Архипович, писатель, Воронцов, писатель, да, Туганов, поэт. Вот тӥни сыӵе адямиос вал редакциын ужасьёс. Туж матэ карисько вал редакциын, литературной кружок но нуизы, Михаил Петрович Петров, писатель. Вот. Лямин ялан вуылэ вал. Дыр ортчемъя вакытлэн валтӥсь куронъёсыз воштӥсько, выльдӥсько. Берло дас аръёсы лыдӟись понна зэмос вожвылъяськон мынэ. «Удмурт дуннеос» та уиськонын но азьмынӥсьёсыз пӧлын. Туннэлы газет улсын ньыль ватсэтъёс, приложениос печатласько, калыкен ужан амалъёс воштӥськемын, мер ӵектосъёс улонэ пыӵатӥсько. ролез газетлэн воштӥське, паськыта, муроме. Туннэ нуналлы, ну, кылсярысь, милям газетмы со лыдӟон гинэ ӧвӧл ни, ивор гинэ ӧвӧл, малы ке шуоно, ивор али басьтыны луэ котькытысь, ивор ачиз пыре котькуд корка, котькуд компьютере, планшетэ, телефонэ, соин ик али со пӧрмиз кыӵе ке но сыӵе институтлы, шуом, а ведь, кытын калык быгатэ аслэсьтыз мылкыдзэ, малпанзэ усьтыны, и со мылкыдъёссэ, малпанъёссэ ик улонэ пыӵатыны. Мон верасько социальной проектъёс сярысь. Та нуналъёсы редакциын дауръем юбилеез пусйыны дасясько. Газетын ужась кылбурчиослэн но веросчиослэн ужъёсынызы бичетъёс поттэмын луозы, лыдӟисьёсын но редакциын пӧртэм аръёсы ужам ӧнерчиосын пумиськонъёс ортчозы. Валтӥсь ужрадэз чакламын Ижкар Гербер шулдыръяськонын ортчытыны. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 2015-тӥ ар пусйымон луоз дано юбилеен. Туэ Пётр Ильич Чайковский вордскем дырысен 175 ар тырме. Сое пусъёнлы вазенгес ини дасяськонъёс кутскизы. Кылсярысь, тупатъян-выльдӥськон ужъёс ортчытэмын крезьгурчилэн Воткинскысь музей-усадьбаез, Воткинскысь ик Юбилейный культура дворецын. Та дыре элькунысь операя но балетъя театрын выльдӥськонъёс азьланьтӥсько на. Со усьтӥськоз тулыспалэ южтолэзе. Театрын та дырлы трос лэсьтэмын ни. Быдэсак воштэмын электротыл, ву сётон, тылкулэсь утиськон сӧзнэтъёс. Оркестр шудон инты мургес но эркынгес луиз. Со сяна вентиляция пуктэмын. Та дырысь со театрын ӧй вал на. Театр воштӥськиз кыр ласянь но. Выльдӥськизы липетэз, витражъёс, укноос. Вань ужъёс йылпумъямын луыны кулэ тулыслы. Якшур-Бӧдья черкогуртысь «Тӧдьы-Юсь» ансамбль Эстоние дасяське. Отын Кузебай Гердлы сӥзем фестиваль ортчоз. Кунгож сьӧры потыны коллективлы Юрий Лобанов дэмлаз. Али артистъёс кырӟанъёс быръё. Ми кырӟаськом калык кырӟанъёсты, крезьёсты, со сяна сямъйылъёсты возьматӥськом, сэре кыӵе ке кырӟанъёсты Кузебай Гердлэн гожтэмезъя кырӟалом. Туэ Шаркан ёросын нырысьсэ крестьянъёслэн тол шудонъёссы ортчозы. Ӵошатсконъёс радъяськозы элькун тол гурт шудонъёс бӧрсьы. Крестьянъёслэн тол шудонъёсазы огазеялозы гурт удысын тыршисьёсты. Кызьы возьматэ улон, гурт шудонъёсын ёрослэсь данзэ ӵемысь утё спортсменъёс, нош удысын тыршисьёс палэнэ кылё. Огшоры ужась калыкез спортэ кыскон вылысь ик нимысьтыз крестьян шудонъёсты радъян пумысен мылкыдзы кылдӥз. Программа составить карим ини, положение составить карим ини, именно крестьянинъёслы гинэ. Мон первый раз со летней играез провести карыны кутским, куинь ар, кстати, проводить кариськом ке, ой, провести карыны кутским ке, даже парадын учкиськомы мынӥсьёсты, ой, со, шуом, так, сельскохозяйственной работникъёсты учкиськомы мынэмзэс. Куинь-ньыль адями гинэ, а 300 адями участвовать кариз. Куинь-ньыль адями гинэ участвовать каре со районной соревнованиосамы. Представляете, ма мында процент со просто озьы не востребован. Ӵукна понна милям ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Пумиськом ӝытазе, ӟеч луэ.